ngoba ukhe wayibhuda le assignment soze kube lula uba ilunge kwakhona. Ngoba kunezibingelelo ezenziwa bengekabikho abakhoyo. Kunezibingelelo ezenziwe sebekhona ababakhoyo. Ngoko ndifuna kuyiwe kwintaba endayichongayo. Hayi ke ndalala ke ndinalento ethandabuza inqoma yenza thina lento ebantwini abantu bajonge istadium. Inkosi iphinde indibonisa ndiphezulu kweDurban. Ukuyibona lento uba ulapha uphezulu. Ngena nawe ngena indawo isekhona. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angiqale ngokubingelela umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Amen. Siyabonga umusa nothando nokugcinwa. Saphinde sahlangana futhi. Amen. Bese ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. La ekhaya ke nje sihlala sikhuluma indaba ezimnandi. Eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Namhlanje soqhubeka nje lapho nje. Ngiyabonga ngokusubscribe kwabasubscribayo, siyabonga ama-comments enu amahle, siyabonga ngokulike. Siyabonga ngakho konke okuhle nabasupportayo emaceleni nama-channel members nonke siyanibonga nje inkosi inigcine. Namhlanje angingedwa. Ubuyile. Ngiyazi abaningi already bayambona bajabule ngendlela esimangaliso ukuthi yes at least namhlanje nangu sisikhalifa siyambona. Ubuyile ke sisasenaye namhlanje sizoveza indaba. Ngiyazi abantu abaningi bebelokhu beyibuza how kanti ivenu hayi kodwa manje ngathi sekuthulekile. Why kwathuleka manje? Yabona ixesha liyahamba. Yabona ke so unpack yonke leyo ndaba leyo. Siza nendaba ezimnandi. But asiqale ngokubulisa sisikhalifa. Siyabonga. Siyabulisa tata. Yebo. Manibulise ke umoya ongcwele. Yes. Onathi egameni lika Jesu waseNazaretha. Yebo. Ndibulise bonke ababukeli beKota 2 Media. Yes. Niba nenzi bazalwane. Yebo. Wonke umama otata ndibulisa eUK, Australia, Qatar yonke indawo. Khona usizokwethe zenimbize ngegama ke apha. Yes. Kona ke usisi ke eningahlela ndawo every time. Uba kanibona uyondibuza. Okay. Uzipho mithi athi sisinomtha andikubonanga kuKota 2 Media and ke ngoku nesithukuthezi. Hayibo. Sisipho ndiyabulisa apho eMonti Ntombi. Okay. Ndibulisa bonke abazalwane egameni Yes. lika Jesu waseNazaretha. Ndiyavuya kakhulu ukuphinda ndibe nani ndibonga iminikelo yenu yonke into amazwi abanye bakhe bandithumela iziscripture nje ngobusuku ndivuke ndifunde bendomeleza imithandazo yenu nayo yonke into. Ndiyabulela bazalwane beningalindelanga kanje kodwa ngenxa yoba inkosi isenze saba yifamily. Ndiyabonga. Amen. Amen. Hayi sakwamukela siyabonga. Amen. Uyazi wena isekhaya la ekhaya. Isekhaya. Khulekile. Yes. Sizokhuluma indaba la yevenue. Yebo, ukuthi itholakele noma itholakala yini. Kodwa sikhuluma indaba ezimnandi. Ngiyazi ukuthi vele konke sokukhuluma kobe kumnandi nje kuphela nje. Sothi siqeda la abantu ababukeli bawo bebejabule kakhulu. Awusiqaleke nje, angazi usiqala kuphi. Mhlawumbe usiqala from after wafika wa deliver message. Hayi emveni kwalokho ke wathi senobona ke bazalwane. Kwenzakalani ke after? Bazalwane. Yebo. Okokuqala manibonge that ezindaba zomthandazo nizithathele phezulu. Yes. Nazamkela. Mna enhlizweni yami. Yes. Ndandize ndisithi kuba inkosi sithi uba ndiyenze lento kuyakwenzeka into ethile. Ndathi yabona Nkosi mandihambe ndiyoyenza lento. Enhlizweni yami ndandingayazi noba izawuba khona lento umthandazo. Yes. Futhi ke ndandithandazela noba ingabikho kuba beningazi noba kuzawuqalwa ngapi. Kuba ndingazange ndakhe
inkosi yanithuma esizweni ngolhlobo. Oh yeah. So ndandizogqithisa nje usana kunina nditsho ndiphumle ndiqonda bana abathi ayikho ndiyabavuyela because bayandinceda. But ke inkosi ekhulumayo ebantwini yakhuluma kuni nokuthi kuyacaca ukuthi lo msebenzi olomthandazo ibingengomsebenzi wami ndodwa. uThixo beyibekile lo mthwalo kubantu ngabantu. Yes. Kodwa kube kungekaveleleki ithuba lokuthi bawenze lo msebenzi. So mina bendizoconfirma kwizinto uNkulunkulu bese kudala ezithetha nabantu kodwa ixesha lingekabikho. So siyambonga uNkulunkulu ngonyaka ka2025 ukuthi zonke izinto ziyezenzeka ngendlela uThixo afuna ngayo. Oh yes. Ukubuya kwami ke niyayazi indlela ebeninihlupha ngayo. Indawo iPieces Caliper nabanye bezama ayithina sizamile. Nathi sizamile. In fact nami benqonda bana uba nje kuthiwa si-stadium ndilapho. Andikhathali noba kuthiwa siphi. Abanye bechaza Pietermaritzburg abanye phi kodwa ngiqomba uyabona ba si-stadium ndizawube ndilapho. Amen. Amen. Ndibuyile ke apha eJoburg ndinalo mthandazo ukuthi makufumaneke esi-stadium ukwenzela ukuthi wenze kumsebenzi wenkosi. Yes. Into nayo kuphinde kube khona lento yokuthi hey isisikhalipha kube khona abathi esisikhalipha izawuvela phi imillion because istadium ziduru istadium. Enqoba ngoku nami ndiyimillion nyani ke. Izovela phi imillion but ndithi inkosi ke ndithunywe nguwe. Bendiba ke mhlawumbe inkosi yawuphinda ithi hayi bendifuna ukuva abantu babazawuthina mayingawubikho lo benayo lo mthandazo bazalwane. Kodwa ndinento ethi uThixo akanayo ithethe into engenzeki. Yes. Ngenye imini ke ndiyabhala ke bazalwane zonke izinto inkosi ezithethayo kum. Oh yes. Ukubuya kwami ke Joburg benalo mthandazo in my heart ukuthi kufumaneke igama le-stadium kuba esibendicinga uba siso bese sibooked. Ndenze umthandazo enkosi nisithi inkosi sibonise le ndawo ufuna siyothandaza kuyo nabantu bakho. Inkosi ithe vula amehlo ubone. Ndinibizela apha. Ndivele ndangakholwa kuba ndibona indawo esezilalini. Eyintaba kanti mina ndifuna ukubona itown yaseDurban enestadium esikhulu. Ithethe yathi inkosi ndimisa izinto ngendlela yazo ngoku. Be pure in your heart. Suxinzeleleka awuzundiva. Uba ndithini na mamela mna mntu ukuthumileyo. Oh. Ndaqonda ba andiyazi ba ukuthini ungaxinzeleleki ke tata because akukho kutshone nelanga kungekho umuntu obuza yabana sicela indawo. Ndiyeza ndivele Kapa. Ndisuka endaweni ethile and ibiyo yodwa le ndawo. And ke ngoku inkosi xa isithi ngoku maningaxinzeleleki ithetha ukuthini. Ithi ke vula indlebe uve mna ndodwa kwesisihlandlo. Ngoba ukhe wayibhuda le assignment soze kube lula uba ilunge kwakhona. Ndiye ndaqonda uba mandingene kwi-fasting ke yokubana ndive uba inkosi ifuna ukuthini. Oh yes. Yabona ke tata xa uze wazenzela leyo nto andiyazi indlela isebenza inkosi isebenza ngendlela yayo kuba ngalamini ngezintsuku zintathu ze-fasting ndandithi inkosi awuvele itsho yonke lento. Cwaka inkosi ukuba nikhulume ngale ndaba. Yo, kwaze kwaphela nalo fasting. Eish, yeah. Yaphinde yaqala eqaleni into inkosi ithi ndiyakuthuma. Izothi ke ngoku ngolunye usuku. Caliper ndithe kuwe you are a major prophet. Be careful ke. Ndizibuze umbuzo ndi-curious. Yintoni i-major prophet? Ndiyazibuzela ngaphakathi tata. Yes. Inkosi bese isithi yona inkosi ke tata uyawuthi ufuna iphendule lento ufuna uyibuzayo. Iqale yojikela ngapha ya kanti iza kulento yilento ufuna ukuthi xa uthandaza uyibuza inkosi ungavela uvumbula ukuhambe ngoba
uzawuluza into omele uyayifumana kuba usitha inkosi ayithethi lento endiyifunayo. Yes. Kanti inkosi yona iyaya kule ndiyithethayo kodwa ifuna uqala kule ifuna ukuthetha ifuna ukuyithetha ukuze uunderstande better. Oh yes. Ithi inkosi ikhuphe ndibone iswedi ke ebukhali yandinika ngokwasembonweni. Yathetha yathi akukho sithindelo phambi kwakho gorhandini. Ndithe ndakudlulisa kwixesha lokuxhomekeka uzosebenza njengoElisha odlulisiwe kwixesha lokuhlala phansi kwesandla sika Eliya. Yazi into bendifuna achaze le ndawo ngoku okanye athi uba yintoni major prophet ngoku uthethe enye yena ekude hayi ndamamela. Uthi ke yabona ngokunomtha kukho ingubo entsha ozothi wokuyinxiba apho unyathele khona ngabikho nokufika khona kule igeneration. Ewe ligunya lobuprofeti eli nomtha, ligunya eli ndikunikile lona, ndimamele ke nami. Uyabona ikhwele lam ndinguYehova lemi phambi kwakho, akukho uzoma phambi kwecebo lam. Uyabona ngoku ndikhuphela kumhlaba ekuthewa zii-foreign fields, ndikunikile Khalipha. Yintoni ntathi foreign fields? Ngizwe makuthiwa i-foreign land indawo kungesiyona, indawo yabanye abantu not eyakho. Foreign fields ngicabanga ukuthi amasimu okungesiwona ekhaya lakho but awabanye abantu. Oh, indawo engesiyo yakho. Yes. Oh. Ndikukhuphela kumhlaba ekuthiwa zii-foreign fields, ndikunikile Khalipha. Yabona ngoku ndiphemba umlilo ongenakucinywa ngumntu. Endikubhala ngawe nasesizweni akukho unokucima. Oku ndikubhala ngoku kuyokuba luphawu olungasoze lacinywa ezimbalini zonke. Uyandiva? Ndiphendule ndathi ewe Nkosi, ndicela undazise yintoni imajor prophet. Kalo mna bendifuna loo nto tata. Yes. Ukuyena uthetha ngee-foreign fields nayo yonke lento. Undazise imajor prophet bendicinga utheke Nkosi ke uthetha ngemajor prophet ndacinga laa nto kamajor 1. Ndaqonda uba mhlawumbi mna kuzawuthiwa major 1 xa ndibizwa. Iphendule yathi inkosi imajor prophet Khalipha is a prophet ethunywe kwii-kings and the nations. Ngumprofeti oselulawulweni akapheleli kwindlu yesikhungo. Indlu yesikhungo icaba ndithi tata. Ngiyacabanga kanjalo. Ewe. Kodwa unikwa ukwazi amaxesha. Ngumprofeti ekufuneka ii-kings nabaphathi babuze kuyo. Nasiphina isigqibo esithathwayo esizweni abuzwe. Yena ke uhlalele ukuchophela nokuphicotha imicimbi yelizwe. Okay. Uhamba ngogcobo olungaphezulu kwegunya, olungaphezulu negunya lokuthunywa. Kufuneka abe careful ngamazwi akhe. Imajor prophet Khalipha ayithethi noba yintoni, noba kukanjani, ngoba ngelizwi ngalinye elichiloyo liyadala. UElisha wathi ngenxa yomsindo wabaqalekisa abantwana kwavela ibhere zabaqwenga. Kwavela ke 2 Kings chapter 2 verse 24. Masikhala verse 23 tata. Okay, from verse 23. It like me 2 Kings chapter 2 verse 23. Then he went up from there to Bethel. And as he was going up the road, some youths came from the city and mocked him, and said to him, Go up, you bald head. Go up, you bald head. 24. So he turned around and looked at them, and pronounced a curse on them in the name of the Lord. And two female bears came out of the way of the woods and mauled 42 of the youths. You're right. So uthi ke awuthethi nakanjani ngoba okay badelela bethi unempandla
besithi savelelwa thina siney'mpande. nyuka nqayindini. Yebo. Lithi izwi likaThixo walubona waluqalekisa egameni likaYehova. Kwaphuma ibhere zambini ehlathini zabaqwenga abantwana. So awuthi nakanjani kuba izwi lithethayo liyenzeka, liyadala. Oh yes. Uthi ke iMajor Prophet Khalipha iba nehambo zayo nenkosi yayo. Ivukuza emibetho. Uyazi uvukuza kuthintata. Ekseni, abona ekseni pha ehlotyeni. Uvuke uhambe engceni. Yabona umbethe, nithi intoni umbethe? Yho. Intoni umbethe in English? Into enjani kuqala siqela? Lanto ifike ingathi ngamanzi aphezulu kwengca. Oh, isithwathwa. Inoba siso ke. Engathi ngamanzi. Ngathi ngamanzi ufika uba uyikhahlele iyasuka. Uba uhamba engceni ufika umanzi because uhamba isithwathwa sisho kanjalo. So ke ithi ke inkosi ke ithi ke lo mprofeti kuba nehambo zayo uhamba kulo mibethe ehanjiswa kwimihlaba eyahlukileyo. Akathandwa ke ngabantu bonke ngaphandle kwabantu abanike ukwazi newisdom ukuba bayive into ayithethayo. Linamaxesha enceba apho lihlala lodwa lihlalutye imicimbi. Ukuhlalutya ukucabanga, to meditate. Okay. Lihlalutye imicimbi ephakamileyo noThixo wayo. Ewe Khalipha ithi lonto kunomgangatho noxanduva. Uxanduva is a responsibility. Kaloku abantu bam bafuna izinto zam nokukhuliswa nobutyebi kodwa bayifuni responsibility yam. Uxanduva ke luhamba ne-levels zikamoya. Ndithi ke Khalipha bazokwazi ngevumba lam abantu. Lento ke inguYesu, inguye eyimpendulo. Ndibulele ke nalala. Ndisalele ndibone abantu abaninzi benyuka entabeni. Bafike bathandaza. Ndethuka ndacinga eliphupha ndisacinga. Yathi inkosi vuka uhlale. Ndenze njalo yathi yiyo le ndawo nizohlanganela kuyo. Oh. Ndizibuze ngaphakathi ndisithi ayiso stadium nje esi. Yathi inkosi indlela endibuka ngayo nendihlela ngayo ayifani nendlela enenza ngayo izinto. Ndithi le ndawo endifuna abantu bam bahlangane kuyo. Ndabuza inkosi idolophu yaseDurban ndikhe ndaya akho ndaba pha. Iphi le ndawo? Yaphendula inkosi yathi uncedile undibuze. Ndihambele kuhlanga lonke lase-KZN ngoba kunezibingelelo ezenziwa bengekabikho abakhoyo. Kunezibingelelo ezenziwe sebekhona aba bakhoyo. Ngoko ndifuna kuyiwe kwintaba endayichongayo. Khalipha ube careful kwezi ntsuku. Ndifuna eSouth Africa inyuke le ntabeni yam. Kunyuke amagama. Isaiah 56 verse 7. Okay. 56 verse 7 ke. Verse 7 ke tata. Okay. Even then I will bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offering and their sacrifices will be accepted on my altar. For my house shall be called a house of prayer for all nations. Amen. Ndobazise entabeni yami engcwele. Ndibavuyise endlwini yami yokuthandaza. Yes. Amadini abo anyukayo nemibingelelo yabo yokholiseka esibingelelweni sam. Kuba indlu yami kuya kuthiwa indlu yokuthandaza ezizweni zonke. Oh yes. Emveni koko ke ndiye ndaphinda ndazama ukuva lento. Yaphinda inkosi yathi kwavela amagama Isaiah 2 verse 2. Okay. So itholile. Yes, Dad. Athi ngifunde. Now it shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord's house shall be established on top of the mountains,
and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow to it. Ke kaloku uyakuthi ekupheleni kwemihla intaba yendlu kaYehova ivele ezincotsheni zazo iintaba, izongamele iinduli zibe ngumsinga ukuya kuzo zonke iintlanga. Yes. Kuya kuhamba izizwe ezininzi zithi, yizani sinyuke siye entabeni kaYehova, endlwini kaThixo kaYakobi, asiyalele indlela zakhe, sihambe ngomendo wakhe. Kuya kuphuma umyalelizo eZiyoni nelizwi likaYehova eYerusalem. Sele ndafuna noverse 3 ke. So ke itsho ke Nkosi ithi kuya kusuka abantu baze kule ntaba. Yes. Okay? Ndaqonda uba andikabikho sure ngale ndawo because tata mna nangoku kuthiwa iMoses Mabhida ifumanekanga, ingqondo yam ihamba iyobetheka estadium eMoses Mabhida. Yes. Inkosi iphinde yathi ke ndivele phinda Nkosi yaveza uMikha chapter 4. Oh. And Ewe tata. now it shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord's house shall be established on top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and people shall flow to it. Ewu, Uverse amazafanayo lawo. Uverse 2. Okay, ngifunda verse 2. Ewe tata naye. Many nations shall come and say, Come and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob. He will teach us his ways, and we shall walk in his paths. For out of Zion the law shall go forth, and the word of the Lord from Jerusalem. Ke kaloku ekupheleni kwemihla intaba yendlu kaYehova yakuzinza encotsheni yazo iintaba. Yona iziphakamele iinduli zibe ngumsinga izizwe ukuya kuyo. Ziyakubamba iintlanga ezininzi sithi, hambani sinyuke siye entabeni kaYehova, endlwini yoThixo kaYakobi, ukuze asiyalele indlela zakhe, sihambe ngomendo wakhe, kuba uya kuphuma eZiyoni umyalelo nelizwi likaYehova eYerusalem. Oh yes. After ke ndizifundile ekseni kuba bebanintsi abantu ndaye ndalala. Yes. Emveni koko yathi ke inkosi kum yanyalela ukubana ndibe careful wonke umuntu bendingumntu ke bazalwane because of ubuninzi babantu abafowunayo, and I know that bazawubuza indawo, abanye bacela ukusizwa. Andazi noba ukhona na umuntu one-numbers efowunini yakhe ezingu-1.6. So uvele uthi xa ufike imessage ungazi mama uqale kweyiphi na. Unama-contacts angako? Yebo. Ha, ngiqala ukuzwa ngawo. So ufika Okay. imessage, Yeah. omnye uyenzile imessage yakhe, waqonda uba kagqibanga tata, aphinde enye u-20 minutes, aphinda agqibezele ngo-7, Eish. abesegqibezela ngo-1. Yo. Vele Phofu ke abantwana bakaNkulunkulu umuntu uchaza inhliziyo yakhe. Yebo. So ufuneka ubanakekele, uvele ungazi noba mawuthini. Ndizofika ke ngalentseni ndiqonda uba ndibukubhideka futhi andikho right. Kubekho le call engenayo, inkosi ndihlambe washingi ndiyive ke ifoni, ndifike kubhalwe apha Thembekile complete. Qoma ngutata waphi nalo unifonelayo, hayi afone, I think 4 missed calls lo muntu efona. Ndide ndithethe kuba ndihlala ndodwa ke tata. Ndithe andiyazi ke lento ifunwa ngulo muntu Nkosi yami, makabhale iVN because andizukwazi ukuthetha ngoku. Ndisitsho nje inkinga kule ndaweni kuyo funeka usuku uyezantsi ukuze uvakale kahle. Oh. So nqoma hayi wanda akazi ngoba tata umuntu uyafona afone i-hour okanye 3 hours. Yeah. Uqomba ngoku lento uyenzayo uzawuthi ungakwazi. Enye into tata abantu abazi noba unekhaya uyadla, bafuna ukukhuluma abantu Eish. abazi noba uyaklina okanye uhlamba impahla, bafuna ukukhuluma abantu. Ngiyayazi le. Ndiyayazi ke ukulangazelela ukwenza into zikaNkulunkulu. Yes. So ndiqomba hayi andizumbamba ke lo muntu lo complete, mna ndimazi nokumazi lo tata. Hayi asuka abhale athi ndawucela ukukhuluma nawe xa unethuba. Okay. Hayi ndiqonda uba hayi suka
ndizawuthi xa sekusebusuku ndibaphendule bonke kuba ithuba eli-right lelasebusuku hayi ke ndiphendule abo ndikwazi ubaphendula. I remember one time ndade ndaphendula abantu abayi-70 ebusuku sendizamla ngoba abantu bayafuna ukuphendula abanye uqomba hey ukude lo. So ndaze ke ndathi kuye lo mntu ndidinga umuntu ongutata. Hayi tata ndizawubuya ndithethe nawe kusasa. Ngalo game ndandibhizi kakhulu ke. Hayi ekuseni waphinda wafona lo mntu yathi inkosi ibambe le call. Okay. Hey ndathi ndiyibambe alright. Athi lo mntu ndingumama ucomplete. Ndizawucela sidibane. Vele eqonda ba yabona ke ngoku xa ufuna sidibane andizukwazi. What if lo mntu ufuna ukundiba? Yeah. Akandazi nondazi. Uyatsho kuba ungwasekapa usekapa. Hayi ke ndiqonda ba ndizovuma kodwa andizuya. Okay. Yintoni abangelandibizi? Like befuna sithandazisane besawuthandazisana. Efonini yes. Why ngoku azawuthi masihlangane? Nawo sambuza why. Hayi. Uyatsho kaloku ba inkosi ikhe yakhuluma ngezinto kodwa yena ufuna ukubana sidibane. Okay. Hayi ke nami ke ndithi ndivume ke tata ngoba hayi andimthembi. Hayi ndithi emveni koko futhi ke ndiyathetha ndodwa ke mna tata xa ndipha endlini. Ndityhini ndawusuka aba ndiyotshona eKapa. Undibizelani lo mntu? Hayi. Baninzi ngabantu ke ii-intercessors ezifonayo ezenthandazisayo ngalomsebenzi. Yena waye lo mntu ezawuthi andibize athi ufuna sihlangane. Hayibo. Masenze le intercession njengabanye abantu. Hayi ke ndabe ndilungiselela ubheka eCape Town ePaskeni. Naye ethe useCape Town qoma hayi ndawumbona ngelo xesha lo tata. Hayi sithe xa siphuma enkonzeni yasemini aphinde inkosi ithi ungalibali icall, ungayilibali appointment ka complete. Sithe ke tata sizawuhlangana eDurban. Yes. Ndiqomba xa ndifika nyana endlini cabe bekhe wenza iVN. Utsho kubana ndiyacinga uba uhambe kakhulu ukufika eCape Town. Ndimane ndilibala ke tata ubana lo mntu akangomuntu ongutata ongumuntu ongumama. Okay. Atsho kuba ndiyacinga uhambe kakuhle sizawuhlangana xa sele sidibana. Eyiqoma hey andifuni tata but inkosi endimele ngalo mntu. Hayi ndiqona eCape Town baninzi abantu endibaziyo nendibathembisa ukuthi ndifuna ukubabona. Abanye ndingakhange ndikwazi ukubabona ndiqonda ba yonke la veki ndawuhlala nyuka phaya ndibona abantu. Hayi yathi inkosi khwela ngoLwesibini kuba funeka uhlangane nalo mntu. Oh yes. Tata inzima assignment yenkosi because uthi wenze uneza izinto mandithi unezakho plans inkosi izisuse. Yeah. Hayi ke ndaqoma nasekuseni ndiyathanda senkosi ma azobuya athi hey andiyazi ke lento ingathi khona into eyenzekayo kodwa ke inkosi ithe mandizohlangana nawe. Kuba abanye abantu ebenzawuza nabo asazukwazi. Bengase kumathi sesiyekile. Athi kodwa mina ndiyeza. Lo mama kanti intoni ingxaki yakhe? Hayi ithi inkosi hamba. Ndivuke ndiba ngumuntu ke tata xa ndizawuye eluhambe ndilungise kwasebusuku. Hayi ngale mini ndandingazazi noba ndiyaya qoma ndizawucima le phone. Hawu. Ndiyamsaba lo muntu. Kutheni efuna sihlangane? Yintoni la ngayithethiyo apha? Yeah. Hayi ndavuka. Futhi ndavuswa liphupha sikwakule ntaba endingayaziyo. Ukwethuka kwami athi inkosi vuka. Ndavuka. Hayi ndahamba. Ndawufika futhi lo muntu ungumuntu ocalm. Onga strongwanga uyatsho ndithi hayi ke noma ndavuka ngo11 qoba xa nsithi ngo11 mhlawumbe uyawuthi hayi masingahlangani kuba mina ndi late. Hayi athi kulungile. Ndithi ke mina ke ndimfonele sensendlele ndithi athi mama inoba sondovuka ngo12. Hawu. Athi hayi kulungile ngizokulinda. Uzama impela ukuyikhansela lento ya. Hayi inqoba endiyesaba nizange kodwa ndinethemba lento inkosi ndiyathandaza apha endlebe ba hey ngathi kanti kukuphela kobomi bami namhlanje. Andiyazi nisesaba kanga nyani ndihambe ndiyofika athi sendifikile. Nkosi yami
Yeah. ndihambe atsho uba use-Hilton Hotel. Hayi ndiyofika ke apho ndifike kulo sisi ndithi ngusisi kanti umuntu omdala lo. Hey ndibone lo muntu usengxamele ukukhuluma udaba. Athi andisonwabanga yinto inkosi ekuthume yona. Kuba inkosi yayithetha naziba ngo-203 nana ngo-204. Oh. Ukuba namakuhlangana isizwe futhi nangale date endibizileyo mna. Wayithetha kuye. Okay. Uthi ke ukhona nomnye utata eyathethwayo kuye. Oh. OseHowick. Nakuba babetshelwe same date? Babexelelwe ngale date nabo. 18 July. 18 July. Okay. Kodwa ke bona babengazange inkosi babecinga uba mhlawumbi yinto yaseThekwini kodwa kwakuthiwa makuhlanganwe kuthandazwe ngolusuku. Okay. So uthi ke kodwa zange yenzeke loo nto. Yeah. Nangenxa yobana bengakwazi ukuxhuma bengazi uba bazoxhumana kanjani. Kodwa inkosi yona isoloko ithetha lento kubo. Kwade kwavela nendawo efuneka bathandazeli kuyo. Wabesithi ke ndicela ukuxhumanisa nababantu. Ayike ndiqoma okay athi le ndawo inkosi efuna kuthandazwe kuyo uMprophet Khalipha. Nalento kaProphet Khalipha ndiyiqhelanga like okay. Umama ungula muntu onga uyena kum usabona la nomtha. Athi hayi nomtha bangayiqhela abantu into uba bathi prophet kuwe ungunomtha igama lakho. Oh yeah. So nami ke andisayithandi lento ndi right xa ndingusister Khalipha. Athi ke Prophet Khalipha nqoma uthe nalo muntu hayi phofu athethe umntana kabantu athi le ndawo inkosi sibizela kuyo kusentabeni. Ndithikishe kwezanto inkosi ibizithetha. Okay. Ndithi eweske tata sikufutshane thina njengoba besike senza amalungiselelo. Besike salunga isithe sangayifumani Moses Mabhida as you know. Yep. Umuntu besorganizela bethuna wasifunela iDurban ICC. Yes. Naye kwathi ngexesha lokugqibela kwathi phelile. Asifumani. Nabanye abakhe basikhangelela ezinye izitadium. Yes, Kings Park. Kings Park. Ndiqonda uba mna ndifuna istadium like ndifuna indawo esistadium ngoku yintoni ngoku yindaba yantoni le kuthethwa ngayo apha. So athi ke lo mama inkosi kudala ikhuluma ngalento futhi na last year ngoDecember inikhumbuzile ngayo lento. Athi kodwa ndicela senze iconference call kubantu abazoconfirma lento endiyikhulumayo. Simfune lo tata oqala singamfumani. Simfune lo tata wesibini simfumane kodwa isokoliswa inetwork nqoma yabona bayiphumelanga andizophinda ndize kulo mama. Lo tata ucasa uba nawe uyafuna ukukhuluma. Lo tata ke uthi ngibani kanene? Uthi ngundaba ezitha ngumntwana. Enqoma nanceba ngumntwana ke mntwana. Baby. Ewe. Okay. Athi hayi unyana naba uthe unyana kaMisizulu nakodwa unyana kaKumkani. Waka wase KZN. Yes, that's why kuthiwa umntwana. So angene lo tata athi ke bathethe bananku ke lo mprofeti othetha lento besiyithetha inkosi yakhe yayikhuluma. Ke athi manithethe ndivele ndithethe mina yonke lento emanehleka lo tata. Amanehleka hayibo utsho kanjalo uNkulunkulu nditsho nami ndimxelele. Athi hayi lento ithetha ayonto intsha Khalipha. Inkosi kudala ithetha but abantu bemane beyichaza bebengade bazofika bengade yenzeke. Ikhona intaba. Ndibe sendithi ke mina ke iphi lo ndaba ithini history yalentaba. Athi ke na ke ayichaze ke tata ngokwaphaya efonini but uyabona lento ubana kube sendaweni apho kukho khona abantu. Athi kodwa siza kuyithumelela ukuze uyibone. Okay. Hayi ndilinde ngoba ndi excited inkosi bekayiveza intaba izihlandlo ezininzi. Kodwa bencima mhlawumbi
yaba lento doubt tata mina ndifuna istadium okokuqala Yebo. andifuni ndaba Yes. so ayike utata umama ucomplete lo umile ke ngoku naye unezakhe izinto inkosi ezithethile futhi azezinto ezithethwe inkosi kum kodwa uyekele ubana ithethe neyadibanisa nezinye izinto nendawo efuna kuyiwe kuzo ayike ayichaze ke utata umntwana yonke lento utata uNdaba Ezitha Yes. uba utatakhe le ntaba ichazwa ndizabe sendiyifunda uba baye bandisendela Okay. bathi le ntaba esikhuluma ngayo ibizwa ngokuba ngontliziyonye kaThixo nabantu bakhe, one heart of Sanini Nanini and his people. Brief history. Isilo uSolomon Phumuzuzulu Maphumzana was visited by the Spirit of God and said to him, "Go and do a sojourning in this mountain, setting it apart for God." Uyahlukanisele uNkulunkulu nabantu bakhe ukuze uma kukhona noma yiphi ingxaki ababhekene nayo esizweni bakhuleke kule ntaba, bakhuleke kum ukuze bazifumanele ukuphumla. This happened in 1930. Isilo esisanda kukhothama ukuhudu ilizwe lithini kaBhekizulu uvuselele lo mkhosi wokulungisa le ntaba ukukhuphukela kwamabandla onke kanye nesizwe sonke kuzokhulekwa. Siyokholoko ukuthi kufanele ukuthi unguye endinguye osevuselele lo mkhuleko wesizwe nguye owakhulumayo for all Nguni, Bantu and 12 tribes of Jacob or Africa and lazi ke ligama tata diaspora. Oh, okay. Yes. So nabe sendidibanisa ke nalamazwi inkosi bithile ngayo ba kuya kuba khona intaba apha abantu bayakhuphukela kuyo. So iyahlangana ke ngoku ayi ndava ke Yes. kodwa ndava ndivile nqoma ndinento enengayiqondi kakuhle. Nithe kwakhona ndithandaza ndibonga lento kodwa tata uyabona lento obonga ungekho sure. Yeah. Unezikrokro zokuthi hey ingaba inkosi ndabonga nathi ake inkosi ke nguwo ndithumileyo ndakwenza njengoba utshilo. Yes. Nokuthi tata entabeni kukude ndiyacinga nje intaba yenyuka izinto endizicingela mna. Inkosi nathi ke ndilele emveni koba ndithandazele ndabonga nayo yonke lento ekhulunywa ngutata utata umntwana Yes. ongwasebukhosini esithi bona bayayivumela yonke lonto inkosi yatsho ukuthi kuzawuza abantu bazothandazela isizwe if ivenue ifumanekile futhi bayavuma kodwa kunezinto njengabantu basebukhosini abazawuqala baziconfirme. Ngoba izinto zasebukhosini awuvele nje ziyahambeka ngolo hlobo sine protocol. Yes. Kodwa yona intaba le akhonto yalekayo intaba utata wabo esoloko ekhuluma ngayo ba intaba yokuthandaza isizwe. Ayike ndalala ke tata ndinalento ethandabuza inqoma yenza thina lento abantu bajonge istadium. Inkosi iphinde indibonisa ndiphezulu kweDurban. Yes. Ukuyibona lento uba ulapha uphezulu. Futhi ndikufutshane ne-Durban station. Okay. So ndibona izitadium ayiso stadium sinye zininzi zizitadium yabona izitadium tata. Yes. Ithi nomtha uyasazi istadium kum ndithi ke mna ewe ndiyasazi istadium indawo yokudlala kuyo ibhola. Istadium indawo abacula abaze bazocula kuyo bahlale kwezazitulo bonwabe phaya. Yes. Ithi ke inkosi istadium ke stadium usixelayo stadium sabantu and abantu kwistadium banezinto abazenzayo zabo. Oh. Ababazele ukubana kuwine lonto kune rituals abazenzayo. Okay. Ukuze lonto abayizeleyo ilunge njengobana naxa kuza kuba khona into yenkonzo kuthandazwe
andisithandi ke istadium kum yindawo ephangaleleyo eza konela wonke umuntu. Andixeli istadium esisistadium endiqonda uba hayibo ithi uyawukhumbula ndinithuma elisuthu ndathi yembathane ezirhwexayo nina nembatha ingubo. Iingcinga zam nokujonga kwam akufane nokwabantu. Yile nto ndifuna nindibuze xa ndithetha into. Ndinibizela entabeni niyothandaza entabeni. Okay. Hayi ke ndisajongele ke inkosi sathetha loo nto ngoba ndiyazibona uba ndisembonweni ndifuna uvuka ndiyibhale le nto ithethwa inkosi. Ndibe sendibona tata kustadium sithile kodwa ndiyazi uba siphi. Kuneenyoka ezijikelezayo ezinyubelezayo. Ithi ke yabona ke abanye abantu beza apha bezokwenza loo nto ngeentliziyo ezirayithi kodwa abanye istadium senzelwe ukuthi abanye benzela into zobumnyama, abanye benzela izinto ezirayithi. Kodwa entabeni kaJehova akho nto yenziwayo. Kulapho ke ndinibizela khona. Ndinibizela kwaNongoma. Okay, yes. Le ndawo ke ukwaNongoma bandisendela. Oh yes. Bandisendela. Sengcime yami ifoni ke nami ngizokucheckela. Ya, nansi tata. Oh, okay. Kwa place kukwaNongoma eMahashini area. Venue entabeni kaMjaji kwaNhliziyonye. Next to kwaDlamahlahla Royal Place. Oh yes. Indawo ke bazalwane sibizelwa kuyo kusentabeni kwaNongoma. Yes. Akho seDurban Stadium. Yes. eMahashini area entabeni kaMjaji kwaNhliziyonye next to kwaDlamahlahla Royal Place. Royal Palace. Mina ke bazalana andiyazi kwalonto bakaMjaji. Ndikhumbula nje ndiye konye inkonzo nandikuyo eMpangeni kaTata uMdletshe. Kusezilalini bazalwane pha. Kodwa le ndawo yona hayi andiyazi. Kodwa every time when I pray inkosi ithi ndinibizela kuleyo ntaba. Ngoba le ntaba yasethwa apart for umthandazo wesizwe. Oh yes. Amen. Amen. Oh. So nje ivenue singasho sithi confirmed. Isitholakele. Ifumanekile indawo. Okay. Angiqale nje ngokubonga ababukeli kuqala. Bonke nje abazalwane abekade besiza. Abanye bebe WhatsApp, befona, be-email benza yonke into ukuthi mangatholakala ivenu, abantu abaningi bebekade belobesha ukuthi kanti nevenu itholakala nini. So ngiyababonga bonke nje abaye bayihlupha, sonke beseyihlupha njengoba nizwa nje uSisinomtha. Ngithi uProphet Nomtha. Hayi. Kodwa uyena anyway. Ukuthi sengijwayele ukubiza ngosisi yami ngiyonqolela ngizokubiza kanjani. Hayi nibize sisi mina tata. Okay. Yes. uSisinomtha njengoba esho nje ethi nathi besibhizi sifuna go Carsfontein zonke lezi indawo nje ezivulekile ezinye zi-indoors ezitholakala eDurban kanti indawo ile kwaNongoma. So nje entabeni siyanibonga nonke eniyena abanale ntshisakalelo yokuthi sayifunda sakurespect ebenikadeni kwenza sonke besicinga bathi siyabonga ukuthi inkosi igcina ikhulumile nabaprofeti bayo basambulela ke manje ukuthi cha asingabe sisaxakeka kakhulu meaning ivenu confirmed kwaNongoma ngizoyibhala nami phansi ukuthi ababukeli bayibone ukuthi ikuphi nendawo right okusho ukuthi ngoba futhi enye into ebikade isixaka kakhulu ukuthi hey mhlambe nje istadium imali izosixaka sazi nokuthi sobhadala sithini now that is confirmekile ukuthi intaba meaning ku free so gibela nje entabeni for free sambe siyokhuleka yes sakubonga nje futhi nalokho kakhulu yabona ke indlela zenkosi azinamthwalo kunjalo tata enye into esibongayo kone babukeli nje noyiva lento kwakhona umbukeli umlandeli weKola to Media phofu vele kwanani le yonke lento ukuthi
hey ngoba indleko ze stadium zininzi masike sebe nento eniyenzayo beningayilindelanga ke mina abazalwane yonke lonto leyo yes yokubana nizawude nibe nenze lowo mzamo ukuthi into kaThixo iphumelele Yes. ukutsho kona isizwe sikaThixo and nathi ke besizimisela ukuthi siye stadium andizuxoka abazalwane nabeni sithi se stadium but inkosi ithe isokhuluma ngalento elentaba yabe ingekamvezi nalomuntu ebengiqomba hayi nditenda buzisa komnye usisi bayebethuna inantsika iMoses Mabhida ingaba zikhona intaba apho wathi amogooglishe xa ndithi hayi man akontaba edown why ndizawuphupha intaba so into zikaThixo ke azazi akho umuntu nozazi yes I know that beniyazi benisenilungisile ukuthi nibheka stadium isedurban kodwa bebekhona ababane ukuyichana bathi abanye singaye eMaritzburg nje abanye bathi singaye empangeni nje abanye bathi babiza indawo ezikude ngoba hayi aba ngathi le ndaba abayichazi iDurban ayikho sempangeni kanti adlule eDurban isiye emhlabe yalingana bathe bebize eMaritzburg which means inkosi bifuna kuthandazwa so kunjalo ke bazalwane siyabulela kakhulu yes ngento yonke yebo siyabonga ngifuna futhi ukucacisa nale party phela sekunababukeli abacontributile already mina ke sengiye ngahlangana no naye umpostoli ucomplete Thembekile lokade ukhuluma ngaye sengisho ukuhlangana ke via ama-phone yes besenza meeting naye umntwana uZulu noBabjobe bese kuba uwe another thing ke tata yes ukuwisakulanto mase siphinda ngosise meeting nabo sihlangene naye noTata uShabangu yes ubaba uZulu ubaba uJobe uyatsho naye hayi inkosi yatsho uthi kodwa neyatsho ngo20 bani tata ngo 2013 14 2015 2013 yayiphinda ngo2020 yes so it means uNkulunkulu kudala efuna isizwe sakhe sihlangane ukwengeza nje ukuthi uThixo kudala ekhuluma ndisitsho nje babini abasithetha ngabo baninzi abanye omnye afone ekhali zithi yathi inkosi yathi masihlangane kodwa ideling engenzeki lonto so siyacinga ubana ngulonyaka uThixo bekade ewufuna lithizwe likaThixo kwincwadi kaIsaya when the time is right konke kuyokwenzeka yebo amen yebo kunjalo impela nayi party futhi ebengifuna ukuthi ingiveze nje icace kule meeting ebekade sinayo ukuthi fine intaba is for free kodwa kuyavela ukuthi khona izinto engenzeka ziyidinga imali nginotisile lo part leyo njengani istage isystem ukuze ngoba phela sobe sibaningi ayekho umuntu owamemeza ngephimbo lakhe lapha kuze umuntu olemumva li so sayidinga i-sound system ivelile nendaba ye-tent mhlambe bakhona ababukeli noma abazalwana ngibe nje ngaleyo ndlela bakhona abazalwana abangathi hayi mina nginakho lokho nginganikela ngakho sika appreciate nalokho ivelile nendaba yokuthi siwadinga nama toilet uma nje sisayibuka lezi zinto zidinga ukukhayarwa zonke okusho ukuthi ke ababukeli engasho nje mina asebenikelile up to so far umnikelo wenu bazalwane uzonceda kuleyo part leyo ke mhlambe kwizinto ezifana nama toilet mhlambe kwithende nje noma ngabe yini eyobe ifuneka ngaleso sikhathi and futhi ngingasho nje ngithi kuyavela ukuthi oqhamukayo othi mhlambe mina nginebusiness yama toilet ngingeza ngizosupply ngalelo langa singaku-appreciate futhi nalokho kakhulu omunye nomunye onakho la manje sesisonke sibambisene kanjalo futhi uma ngabe kuukuthi khona abasathi ngoba phela mina ngicina indaba yomnikelo sengiyehlisa sengithula sengithi hey angisatholi kahle engathi ayisadingeki kodwa futhi ngiyabona ukuthi engathi futhi sadingeka even though ngeke ngazi ukuthi kudingakala into engakanani oholwa uNkulunkulu ngizobeka ngaleyo ndlela oholwa ngoNkulunkulu othi cha mina nje ngizofuna ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngifake
until i18 lezo ukuze yonke lenkonzo iyokwenzeka. Ngathembisa nje futhi nje angiphinde nginibonge babukelini nesenikelile. Okungithemba ke nje. Ngoba phela ninikela futhi kwi-account nje kaMduduzi Shabane. Eningazange nambona. Enimazi ngekota to media. Eningazi noma uzovela book iplane eDubai. Avela hambe nje acime yonke lona lokuthi wayela. Yebo, so nje ngiyayibonga inkosi ngani kakhulu. Wasafila ukuthi aqhubeka nikele, please do. Mina ngothatha ngudlulisele phambili ukuze kuyokwenza leyo nkonzo yange-18 ukuthi konke kwenzeke kuphelele. And enye into enginothisayo uthi i-18 July idate kahle kahle kudala ayibekiwe, not like because bekuba nezinkulumo ezithi why iqondane ne-18 July and Nelson Mandela khona this thing nge-18 July. So manje mawuthi idate okudala ibekiwe sesingasho sithi hayi ukuthi ngoba kubangiswa i-date ye-18 Lusuku nje July inkosi efuna kwenzeke kanjani. yebo akekho bangiswayo usuku nje inkosi elikhethe yona kulonyaka. Yebo. Kuba siyazi ke kulonyaka zaba yawuthini kodwa ndicinga mina ndiye ndacinga into yalonyaka uNkulunkulu ufuna ke sihlangane kulonyaka. Yes. Not that mhlawumbe every 18 kuza kwenza umthandazo, asimazi ke uNkulunkulu uba uzawuthini kodwa ke kulonyaka uthi hambani yes niyothandaza. oh yeah Yes. Amen. amen. Hayi ngicabanga ukuthi konke kuyacaca kusobala uyiveze kahle. Abantu bangabi confused. Yebo impela bekumenyezelwa kuthiwa Durban Stadium. Inkosi ke inendlela ekhuluma ngayo. Mhlawumbe uma ngaba kuzwakalanga kahle uphinde ureverse this video ubuyele eqaleni uphinde umlalele kahle futhi usesinomda. Uzozwa uma ngabe lokho echaza le ndaba nenkosi yambula ukuthi cha ngempela intaba. Kanti futhi ke khona umlando umntwana njengoba ngine meeting nani ethema ngabe ubeka ikhuluma ngenkosi eseyakhothama uSolomon ukuthi le ndawo njengoba bewusho nje yayiqama ngelokhungana ngegeja impela ibekisa ukuthi lentaba le intaba kaNkuluNkulu yomthandazo. So kuyakhomba ukuthi ngempela sifunakala kwaNongoma. Okunyeke uma ngabe kukuthi khona okusele mhlambe nokunye okusazoqhamuka ngoba phela amalanga lokho ayaqhubeka phambili. So buya futhi sesakuveza makukhona. Amen. Available. And available. Usazogijima impela. Hayi yebo. Ngiyendatsho kwesinye i-status sami ndathi hayi ke balele uthina sesiyawulala nge-19 ngokaJuly. Ngoba asisalali silungiselela lo msebenzi. Yebo. Amen. Hayi siyabonga kakhulu. Bazalwane besingathulanga ngoba mhlawumbe idate kanjani kuningi obekwenzeka behind the scenes siyabona ke manje. Siyabonga ke idate sayitholakele. Siyakwanhliziyo kwintaba kaMjaji. SakaNongoma kwanhliziyo kwintaba kaMjaji nakho lapho siyakhona. Yes. Kunjalo. So abantu mabaqoqoshe. Yebo. Balungisa into zabo. Umama ngumama esendimazi ba uthe yena seyilungisile ibheka hamba nayo. Oh. Nani ke bazalwane elungisani. Yebo. Yebo. Uba uthi noba kuyiwaphi yena uyaya kulondo yokuthandaza. Uzabe elapho eyothandaza. Amen. Nababhukhayo kuyosiza ababhukha early kwaNongoma ukuthi I think akhona ama B&Bs nakhona ukuthi bakwazi ukufikela khona early kuyosiza laba abayobhukha early hayi wabhukha late mhlambe sawulala emotweni noma ematheke umathende noma socela emizini mabezivumela abantu bakwaNongoma ngiyathemba abantu nje futhi hayi vele ngiyakholwa bayosinceda abantu lapha kwaNongoma banobuntu. Amen. Yebo. Hayi kulungile angazi khona okunye osikushiyayo ngemuva. Hayi baba kukho Akusekho. Akukho. Okay. Mayelana nale ndaba. Hayi akukho kusenhlizweni yakho ufuna ukukhuluma. Hayi tata. Okay. Tata kukho namhlanje. Okay. Yabona tata ngoku ndizawubuya kakuhlehle. Emveni kwe-18 ngoku ingqondo yami ilapha. Yebo ngiyaunderstand. Ukonwaba kwami kuncinci. Yes. Ingekenzeki lento. Yebo. Yes, abantu baniphoxe kakhulu ngoba bayivume lento. Because ndandithi mina ayizunziwa.
Yebo. ngoku akulaleki but ndibonga inkosi emani iziveze inkosi yaziveza kulento iziveza ngendlela zonke Yes. ngoku ke bazalwane siyacela kwakhona siyeka ngokucela kwakhona ukubana siyayidinga ipresident yethu phaya Oh yes. abakwazi uyongena pha kuyo bethuna mabaye kuba bakhona abazalwana bathi bakhe babhalela pha basinika ne-email but hey caba i-protocol inzima hayi siyamdinga nkosi yami utata uSerre Ramaphosa siyabadinga otata uZuma siyabadinga otata be-UDM siyabadinga ngubani kanene otata uHolomiso Chep ke uChep uyibrother yami uyichomi yakhe makakhamrhuqe siyothandaza otata bonke abantu abasemagunyeni lento nje lusuku oluyi-1 futhi akuzulalwa bazalwane kuyothandazwa kwenziwa lento inkosi efuna yenziwe esingayazi ubana yintoni le ingaka ifuna bonke abantu kodwa we know that not asizuphumelela kukho ke oye wandichazela wathi hayi thina sesifune istadium apha endaweni ethile sawuthandaza khona wathi omnye nathi sisentabeni kwenye indawo sawethandaza khona it's fine as long uthandazo bazalwane but ke inkosi bisidinga kule ndawo esibizele kuyo Yebo. amen so siyabadinga abantu baze uyokwenziwa lento inkosi ethi mayenziwe Yes. inkosi insikelele Yebo. futhi nabantu baka SABC ukhona abantu abaninzi abake banisendela that Ukhozi FM bathi namfunda ke ndafona pha akwaphendula bethuna bantu beKhozi FM siyafuna ukumemezela lo mthandazo nako SABC Yes. apho bantu bazobona khona bana kufuna ukuthandaziwe kudala ziveza izinto emhlabeni makhe kuvezwe ngoke kaNkuluNkulu ke Yes. sazi ukuthi singabantu abaphuma kuNkuluNkulu bazana noba singade sibaleke Yes. singabakhe so makhe kuthethwe ngazakhe izinto kwezi ndawo zokunxibelelwano kodwa sibulela ngabantu bakaNkuluNkulu abazivezileyo nizikhande kakhulu bazalwane ngalomthandazo abanye bakuvuse ebusuku befuna ukuchazela ngeinformation ufumanise banyana le information ichiwo ngulomuntu ibalulekile Yes. siyabonga bazalwane kakhulu enkosi kakhulu amen Amen. Usakhuluma nje ngikhumbula ukuthi kunalama department abaluleke kakhulu amenywayo ukuthi mawafike le entabeni kwaNongoma 1 amakhosi izikumkani zonke ziyamenya ziyacelwa wonke amakhosi not akwaNongoma odwa iSouth Africa yonke amakhosi wonke nje amakhosi ayamenywa number 2 ugovernment wonke umuntu nje okuyipolitiki former presidents no president esinaye njengamanje bonke bayacelwa nababekhona abaphuma yes bayacelwa bonke nama ministers wonke sonke sibiziwe siyacela izinkokheli zonke zamabandla 3 nezikhokheli ezamabandla amasonto zonke bazalwane akusiye eyebandla elithile le ndaba akusiyona umfundisi othile akusiyona futhi ngoba ivela manje mhlambe ngale channel eKota to Mid omunye angaza qhamuka ukuthi hayi kusho into yeKota to Mid bazalana akusiyona nane yeKota to Mid ayisiyona yasekholo apho nikhonza khona yes eyomuntu noNkulunkulu le ndaba sonke nje masiya lapha yangayizwa mina message sonke futhi sofika singabantwana amen sizoyithoba phambi kaBaba andike ngoku ndifuna ugxininisa apha ebandleni yes loko ndisiva abantu ezinye izinto ufumanise bezinye izinto ziyaphumelela but izinto zabantu abakholwayo azihoyekanga yes but iyawumangalisa into yobana kuthiwe kucelwa abantu ukuba bayokwenza into abayithandayo bangayi kuba umthandazo into yamakholwa yep kodwa siyazi ke uba kusemhlabeni apha hey sisemhlabeni sinendlela esenza ngayo kodwa akuphinda kubekho umuntu omane sithi Yehova uthuleleni okanye kwakufuneka ndingamva mina
othi Yehova ubuphi, Yehova uthuleleni, wathula. uYehova uyathula xa ningayihoyi into ayifunayo, Yes. athule naye njengoba nani nithule. uThixo uresponda kubantu abanenhliziyo ezivumayo. Yebo. Uyofumanisa xa kuthiwa makunikele, kuthiwe kunikela abatheni, nikela ngokuqhutywa inhliziyo. Ufuna umuntu ayenze into echwayitile, ungafoswa. Noba awuyanga, kukhona ondihlekisileyo ke tata endifonele ebusuku lo tata ethi Prophet Khalipha, ndibaxelele abafuni ukuva, ndicela ubuza mntanam, aba bangayanga bazawuthwani? Abazuthwani. Yes. Abazuthwani because lento funeka uqhutywe inhliziyo. Uthi omnye ugogo ndibambi uthi tata, uthi omnye ugogo, mna mntanam ndibabizile abantu becawe yam nabanye, ndababukelisa lento yoba beva uba kuthiwa kuyathandazwa. Yes. Basuke balala. Eish. Andazi ke uba eish. why belala. Ndimbona ke lo makhulu uyalila nokulila. Oh, Iyamkhathaza lento uba abantu bangayiva into ethethwayo yomthandazo. Hayi gogo, bayeka abalalayo bazawulala. Abanye bathi bathe ebandleni lethu singayi. Yebo. Ngaba prophet bafikayo. Indeed bazalwane, mna andingomuntu ozulu, andinguye namuntu othanda uthetha. Ndize nangongo sendoyikiswe yinkosi ithi uba awuyenzi lento ndakwenza ukuthi. Ndaqonda uba hayi mandize. Nyani singaba prophet abangavelanga. Siyayibonga ke lonto. Yes. Abanye bathi hayi kuyamazwe nalo muntu, hayi suka masingayi apho. Hayi banyanisile abantu. But akomuntu ozawubulawa ongayanga apha. Ingxela inkosi that abantu abazawuyiva lento uyithethayo Yes. ngabantu abane wisdom, ithe bakhona abantu abanobulumko, abane wisdom abawuyiva lento uyithethayo. Oh yes. So silindele abo bantu, siyazi uba baninzi bendicinga uba futhi mna inoba iyaba ngabantu abambalwa, but hey abantu bayesuka ezindaweni Yebo. besithi siza kulomthandazo. Into endiyithandayo ke tata kubo, umuntu uthi nam ndaphupha uThixo esithi, nam uThixo wake wathi, ndikhe ndabona sithandaze entabeni, ndake ndabona sihlangane sisizwe. Yes. But ke belingekafiki ixesha. Naw ke lixesha ke bazalwane, la maphupha enu aphendula azalisekisiwe. Yes. Kuyothandazwa akuthiwa hayi niyokhupha imali, akungenwa nange-10 rand, akungenwa nganti, ungena nje ne-umbrella yakho. Yes. Unyuke uphethe iteki, unyuke ngazo uphethe iBhayibhile yakho. Yes. And then uyobonga inkosi uphume ugoduke. Oh yeah. Akucelwa nto nkosi yami, ngumthandazo nje. Yeah. Lento inkosi inikhumbuza ngomakhulu wami, mama kamamam. Ubengumuntu ke umakhulu wami ozikhonzela eziyoni, kodwa bebekholelwa kuThixo. Umvesithi wonke umuntu makahlambe, sonke singabazukulwana baka, I think sasiba 11 ngelo xesha. Kwakukudala. Wonke umuntu utakanonhle, unonhle ngumama wami. Kodwa ligama lakhe la kokwabo. Okay. Wonke umuntu utakanonhle makalungise siyocela imvula. Silali yonke. Esihlambe ezibhafini. Esilola ndazi ngoba kukho sasicinga sawufika kukhona umuntu ke thina entabeni. Yiyo lento sihlanjwa sikhutshwela impahla ezintsha siyothandaza pha. Yeah. Hayi ke sinyuke ke mntaka baba baphethe iBhayibhile zaba sinazi iBhayibhile ke thina. Into endandi sehluke sasiyenza bas isoyike ke pha. Abantu abangomama babesembatha. Oh. Abengavezi imizimba, ufike bembathe nje kwakuthiwa zizikhafu. Yes. Bathwale enhloko, nathi ke sithwale sihambe zikhangelelwe noba zizikipa sithwale kuba kuyiwapi kuyiwe entabeni. Kufike pha kuthandazwa, anokugxokisa tata ndindandiyiva into eyayithandazwa pha. Kodwa kwakuculwa kuthandazwa, but mina into endiyithanda kuba ndilapha phakathi kwabantu. Yes. Ufike siphakathi kwengca sithandaza, sithandaze lento ithandazwa. Kodwa usathi xa sehla entabeni yapha yechechi yehla imvula. Oh yeah. Kwehla imvula. Yeah. So sasiyazi ba noba sisuka embanco sithi nansi intaba yemvula. Yes. Sisengabantwana sinansi indawo esithandaza kuyo. Yes. So lento yentaba yona njengoba inkosi yitsho ndiyayikhumbula inkosi yenza, kodwa ke
I was still young ngokunikazi noma kwenziwa ntoni futhi ndayingabazi noma bafike bathithe intoni kuzine imvula kodwa isihlandle ziyi4 isenzeka lanto uthweke niphathi umbrella xa nibuya hayi ke thina sembathi siphathi irhwatyityi zethu nesikhwehle sizawubuya simanzi tata tici inethile imvula ngenxa yokuba abantu bakaThixo banyuke ngenhliziyo A1 baya kuNkulunkulu ezi zinto esikhala ngazo nobusathana sesisayine intoni ngeSouth Africa uba siyangazwinye sithi inkosi singabantu bakho ithi iculo lasewisile abantsundu nabamhlophe mababulele kuye awukhetha ngomuntu utheni masinyuke nisiye kuye siyokuva siyokuthetha kuye ithi likhona elinye ilizwi elithetha ngento kubana noma liku Isaya na kodwa lithetha ngento ubeka udaba lakho phambi koYehova siyobeka udaba lwethu phasi nezinto uyawuthi uthethe nazo zonke izinto obukade uthi xa uzithetha zingaviwa phayi uzabe usentabeni ungekho phambi kamfundisi nomfundisi uzabe ebeka olwakhe udaba phambi kaNkulunkulu namakhosi awubebeka olwakhe udaba kamnanda kujonga nobana i-denominations inxiba izivatho uyiwe pha umuntu uya ezengumuntu wakhe eyedwa enguye akayi ngaba eyikumkani akayi kuba eyintoni uya engumntwana kaNkulunkulu eyokuzithoba phambi kaNkulunkulu lithi izwi likaThixo kuba abantu bambathe bazithoba bafuna ubuso bami ndiyakuva mna nisezulwini ndixolela uqeqo lwabo yebo sonile emhlabeni kodwa uNkulunkulu kufutshane kuye ukuxolela umuntu wakhe xa ezithoba inkosi nisekelele bazalwane ndiyanithanda kakhulu amen hayi bakithi sisinomthathena sinenhlanhla eSouth Africa amen yabona amakhunywa ngabantu abanenhlanhla njalo tata hayi thina njengoba ngilalela uxoxa nje futhi kuyavuka ngiyasho ukuthi hayi man thina sinenhlanhla la eMzansi yazi uyakhumbula ngesikhathi seCovid bekuba nekhathi la kuthiwa khona upresident ubiza meeting uzokhuluma uzo-address ikhanda wonke umuntu ebegijima ayohlala phambi kwe-TV elalela ukuthi uthini upresident yebo khona nezikhathi la uthola ukuthi khona mhlawumbe ikumkani ifuna ukukhuluma nesizwe ibiza isizwe wonke umuntu athutheleke abantu bayolalela yabona kumkani thini yes izwa ke nje thina sinenhlanhla ngoku sibizwa thina ikumkani yamazulu edale umhlaba nezulu odale sibizwa nguye usibizele entabeni abazalwane bese singayi hayi cha sobe siyilahlile thina sinenhlanhla thina ngoba tata ubabe kuthiwa mhlambi kuyawufika phaya sibizwa ngutata uRamaphosa utata uRamaphosa uphethe imiliyoni yonke yomzi ngamnye ndithi bekwa uHigh khona ebhayisekile yebo uyolandwa ezo miliyoni yebo but ngoku sibizwa ngongapha ya ngowazi inhliziyo kaBaba uRamaphosa bakithi owazi nedate yokufa kwakhe sibizwa ngongena date yakuzalwa ongena siqalo nasiphelo bazalwane sibiziwe siyabizwa hayibo asambeni yebo ithi ikhona lengoma ethi ikho nindawo empty benomkhulu ebukhosini ebobuka ankulunkulu ngena nawe ngena indawo isekhona akukho VIP na VIP ozongena ngayo pha ungena free mahala ndithi xa ndicinga lento manje uhleka ndoda yabona tata awubona icebo likaThixo senzeko uvele ube nenjabulo enkulu
ndikhe ndizibone ndibulisa nendlu le yam kangoba ndonwabile ndibulise nezinja ndithi ebethuna kuyathandazwa nge-18 kaloku ndihlela ndodwa pha but andizungathethi ndizichazele izinja nemithi uba siyathandaza nge-18 bethuna sibiziwe ke bazalwane entabeni kamjaji kwantliziyonye uNkulunkulu usifuna pha besifuna thina indawo ecomfort Nkosi yami besizawuzimela pha kweza ndawo zestadium bendinelo themba but uNkulunkulu ufuna siye pha entabeni masihambeni ke bazalwane indawo isekhona ngelixesha phofu noba ayibencinci umuntu uzawufa abanye bawo basezantsi kwentaba ndiba nomfanekiso kaMoses esiye entabeni ukhona ixesha ke abantu abaye bamfeyisa uMoses bana umani uhamba umka siyafuna ukumbona lo Thixo wakho uMoses lithi izwi likaThixo wahamba wathi bathi bafuna ukukubona hayi ke yathi inkosi yithi mabeze ngoba le mibuzo nayo inempendulo I know that une-questions onazo in your life nangempilo yakho omnye ndandidalelwane ndandithini do you know that ikhona impendulo yayo mibuzo bahamba ke besifuna umbona sifuna akathetha apha kuthi hayi ke labekho ixesha lokuba benyuka abantu ngokuza nje kwakhe kude kwakubetha amazulu kushima ibane kusitsho yonke into kuthi abakhala bathi hayi Moses yima yithi asifuna ukumbona kodwa ke thina ke nguye osibizileyo ayisithange sifuna ukumbona kodwa ke besimane sisitsho sithi silambele wena abanye khona ingoma ethi sifuna ukukubona zikhona ingoma yabona ke ngoku yinyweba mandithi iprivilege favor yokuba nasiyohlangana naye ethetha nathi ngabantu bakhe ethetha nathi ngezinto mhlawumbe uyawuthi kube khona izinto ezivela uthe omnye ubhuti omanefona wathi sisikhalipha mna ndisekhatha ikhatha ingapha Arab kwela cala loma Arab uthi mna sisi ndiyaya pha anawungayi ndizawucela ndithi intoni bhuti uthi what if inkosi yosichwila pha ndingayi mna pha kanti liyahamba ibandla kuthiwa wonke umuntu oyepha uyoxhwila ndifuna ukuyoyibona pha into eyenzeka ndizawuya pha so enye into endiyithanda kuni bazalwane nimlambele uThixo although ingabonakali isizwe samakholwa isizwe sabantu abakholelwa kuNkulunkulu sisizwe esilawula uxolo mhlawumbe ziyawuthi ziphumule nezinto futhi noSathane umincile lapha ngoba endithanazela ingenzekile uyaxoka siyaya wehlula kala siyaya phaya siyothandaza Nkosi nisikelele bazalwane ndiyanithanda kakhulu amen ndizawubuya emveni koku ndinibalisele kukho abade bafone bathi sisikhalipha asikuboni sibona abanye abantu ndithi hayi kaloku nabanye abantu banikeni ithuba akuzusoloko kundima abanye bathi tatshabangu makuthethe yena iveki yonke hayi bazalwana nolunga uthethe iveki yonke unye ke ngoku ndisaxinwe yilento yabona emveni ngoJuly zawunivisithela ndinivizithele sikhulume ngodaba lwenkosi ngoba ndifumanise that niyayithanda inkosi into nayo beniswele ubana nive izinto uNkulunkulu azenzayo yebo uThixo unezinto azenzayo ezingumangaliso ezasenzeka ngaphambili basekhona uThixo abantu abasebenzisayo nangesihlandlo inkosi nisikelele bazalwane amen usuke wathinta enye indaba ayifuni kuphela le ndaba usuke wakhuluma indaba usuke wakhuluma indaba yokuthi uMoses wayentabeni babuya abantu bakhala bathi cha nje asisafuna ukumuzwa ithi akhulume nawe Moses lokho azokutshela khona wena ubuye uzositshela sizomamela sizova from lapho yathi inkosi bakhulume kahle Moses from lapho ke inkosi ihlala ikhethelo Moses ezokhuluma ngabo nawo ngomunye wabo amen bazalwane asambeni wonke umuntu sibizwe nje sonke ngicela nje ukuthuma i-challenge ngiyisende kubantu aba-own amabhasi bazazi uma nje ningavele ni-avail just for once nivele nithi amabhasi ethu siyawakhipha
nisho ukuthi amabhasi azobe kuphi aqoqa abantu sihambeni sokhuleka sibuye. I believe mina after lapha ama blessings azawulandela manje ngiyenza kanjalo. Hayi ke kulungile asiyivali. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngizwa ngathi ufuna ukukhuluma something. Hayi tata yikho. Okay. Sibonga kakhulu bazalwane. Sesiqoqile ke indaba ezimnandi kangaka. Ngeke ngivale ngakushongo lokho. Ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngiyacela. Nyazi siphile eSouth Africa. Kunonkulunkulu abaningi. Nalo yakuthiwa uNkulunkulu. Nalo yakuthiwa uNkulunkulu. Ngicela nje ukuthi ke sibuyise imiqondo yethu sikhumbule ukuthi uNkulunkulu wathuma indodana eyodwa. Igama layo nguJesu Kristu. Amen. Yebo weza engumJuda. Yebo weze ekhuluma leyo language yamaJuda. Kodwa wayezela umhlaba wonke. Wayengazelanga ibala elithile. Wayezele wonke nje umuntu ophila emhlabeni nanoma ngabe ukhuluma yipi language ngoba ekugcineni sonke sizidalwa zikaNkulunkulu. Ngizothi nje thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Angeke uzuyisole. Ngikusho lekho ngoba since ngamthatha mina eyichangaze ngayisola. Watshintsha kwani? Yebo. Ngeke uzuyisole nawe. Ngizovala ngalawo mazwi lawo. Siyabonga kakhulu sesinomthi sekhulumile akakusekho kunye manje. Hayi bendizothi tata. Njengoba sebesifile esisimemezelo mabashare ke ngoku. Oh yes. Share. I-status sakho masichaze ukuthi kuyiwa kwaNongoma, kuyiwa kwaNongoma. Kuyothandazwa kwaNongoma. Okwazi ukwenza iposter ayenze iposter. Kukhona i-posters abantu bebezenza Nkosi yami ezinhle ezisincedileyo yenzani bethuna nifake ukwenzela ukuza abantu abanye abazazi izinto. Uthi omnye umama thina sihlale emagageni sabona le video ndesuke ndaya ezantsi kubantu sabukela kwatshona ilanga. Kwabantu abangenazi TV bazalwane abangenazi phone abangazazi uthi lo mama qho ke ndimane ndisehla mna ndiye apha ezantsi ngoba abantu mamane bebuza bana akakaphinda khulume nalasisi ukhulumayo. Ndithi aya akakakhulumi kodwa ubeke wakhuluma ndiyahamba ndiyehle ndiyazi uba usuku lwam lonke ndiyolichithela apha ezantsi siyobukela sihleka apho sithandaze. So yenzani loo nto ke bazalwane nangoku mama yehla intaba uyobaxela uba uyaphi kwaNongoma kwintaba kaMjaji. Yes. Inkosi nisikelele nichaze nasenkonzweni khona nabanye besithi ndisendele ndifuna ukubana iyaziwe enkonzweni yami. Siyabulela bazalwane. Umsebenzi wenzileyo mkhulu kakhulu kunesiwenzileyo thina. Inkosi nisikelele. Amen. Nimamkele uJesu. Yesu uyasindisa. Njengoba sithi ubabishabangu uYesu inkosi. Zonke izinto zakho ziyakulungiswa ngokumamkela uYesu. I know that ezinto zikwehlelayo azizuphela njengoba ucinga kodwa xa kusekukhona uYesu ziyabaleka izinto zobumnyama. Ubone iweight ngasekho. So masithatha uYesu abe inkosi nomsindisi wempilo yethu uzotshintsha yonke into. Amen. Amen. For more information bazalwane sobe silokhu sifaka lapha ya kwi WhatsApp channel akhona ama link. Mawuya nje kwi description yayo le channel uzothola ama link, WhatsApp channel, Facebook, Instagram. Sobe silokhu sifaka nje si-update konke okunye. Siyanibonga kakhulu bazalwane inkosi nibusise kuyindawo zonke. Siyakholwa ukuthi nonke ke seniyaqala manje nayisabalalisa le ndawo. Yithini esoyisabalalisa? Uma ngabe imedia le kuyiyona yona enkulu ingafuni ukuyisabalalisa, thina bazalwane siyimedia ngokwethu sizoyisabalalisa. Wonke umuntu nongayazi uzoyazi. Inkosi nibusise kuyindawo zonke. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen. Singalibali umthandazo bazalwane into asesazi. Nazo singayeki njengoba sesihlangene kwindawo ngendawo sithandaza sawuyeka uthandaza ngalomsebenzi nge-19 inkosi nisikelele ukuze uthi uphumelele. Amen. Siyabonga kakhulu nakuwe sisinomtha. Ngiyabonga nami. Siyabonga nje ukuthi uphinde ubuye uzos-addressa. Nje inkosi ayiqhubeka ikugcine ikusebenzise. Ndiyabulela tatakho. Amen. Enkosi.